Ndi nthawi ya Nkhani pano pa radio nafe. Usiku wa lero muli ndine Eric Mkwaira. Koma poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Nzika zokhudzidwa kuchokera mboma la Nchinji zati ndi zokhumudwa ndi mmene bungwe la Eskom silikufuna kuyikira transformer mwachangu pa chipatala cha Mkanda bomali. Pofuna kukonzekeretsa atsogoleri ochokera m'maparishi osiyanasiyana momwe angagwirire ntchito zawo zaka zitatu zikubwerazi, ku Msamba Catholic Center kunachitikira msonkhano wa atsogoleri. Bungwe la Malawi Watch lati lilembera speaker wa ku nyumba ya malamulo nkhawa zawo pa bill ya public private partnership. Tili ndizi ndi zina khalani pomwepo. Tsopano tikupatsirani nkhani zathu mwatsatanetsatane. Nzika zokhudzidwa kuchokera kwa Mkanda mboma la Nchinji zati ndi zokhumudwa ndi mmene bungwe la Eskom likugwirira ntchito zake mdziko muno. Akinsile Matemba yemwe ndi mkulu wa gululi ndiye wanena izi lolemba pamwe anakapereka chikalata cha madandaulo kwa DC ndi ku polisi ku Nchinji pa zakuthima kwa magetsi pa chipatala cha Mkanda bomali. Amatemba ati iwo ndi odabwa kuti ngakhale papita miyezi pafupifupi inayi tsopano ntchito za chipatala ndi zina zitayima mderali kamba kakuonongeka kwa transformer kwa Mkanda, bungwe la Eskom lidakayika transformer ina mwachangu yomwe idapsa mbuyo pake pamalo pomwe pali kampo ya China mbomali. Sitingakambe kuti ndi zionetsero komano tinali kukasiya petition kwa DC komanso ku polisi ya kuno ku Nchinji kuboma mokhudzana ndi nkhani ya transformer. Fa chimene chawawa kwambiri anthu akwa Mkanda ndikuti no ma transformer anapsa motsogozana ngati transformer ya pachawala pamene pali kampo ya Chinese amene akoza msewu wochokera pa Mkanda kupita ukapiri. Imene inambira kupsa transformer ndi transformer ya pa Mkanda Health Center, koma instead of Eskom ya ku Nchinji iganizire kuti no chipatala chimene chili chofunikira kwambiri kukayikamo transformer kuti iyambe kugwira ntchito nkhani yokhuza ndi zochitika za pa chipatala. Komano anthu ndokhumudwa kwambiri ataona kuti transformer yakayambira kuperekedwa pa pene pali kampo ya China pamene akoza msewu. Ndi anthu ambiri analokhudzidwa kwambiri kuti kodi chimene chili chofunikira kwambiri kwa Mkanda kuno ndi kuyika transformer pamene pali kampo ya China amene akoza msewu, kodi msewu sangakonze atapanda kuyika transformer yawo ya Eskom. Malo make anayenera kubwera kwa Mkanda kukaganizira kaeza chipatala chifukwa ku chipatala cha Mkanda kubwera mavuto siyana chifukwa cha kuonongeka kwa transformer. Mavuto amene abwera pa Mkanda Health Center kuzana ndi transformer imene inapsa ndi nkhani ya ku maternity. Anthu akuvutika kwambiri ku nkhani ya ubereki fa sizoona kuti ku chipatala zipezeka kuti anthu usiku munthu amayi azibereka kugwisa ntchito makendulo ndi zinthu zimene zili zinthu zosakhala bwino. Ingakhale madzi pa chipatalapo panopa ndi vuto lalikulu. Ndikumvanso kuti akhanso apereka even 3 weeks kuti no chipatala cha Mkanda chikuyenera chitatsekedwa chifukwa chokuti chipatala sichingayende popanda madzi komanso magetsi. Poyankhula potandira chikalatachi, bwana mkubwa wa boma la Nchinji Fred Movete ati iwo aonetsetsa kuti Eskom yayika transformer mwachangu mderali chifukwa magetsi ndofunikira kwambiri. Ndandira kalata kuchokera kwa anthu okhudzidwa kuchokera kwa tiye Mkanda. Dandaulo lawo makamaka ndionera kuti transformer imene imathanzira pa Mkanda Health Center komanso pa Trading Center inapsa. Ndiye ofunika pali pano yatenga nthawi yatali kwambiri. Malingana ndi amene alemba kalata yakunena kuti panopa papita masiku mpana 80. Ineyo ngati DC ndandira kalata iyo, koma tena udziwa kuti amene ali amene ndi ntchito yawo ndi anzathu a Eskom. Ndiye kalata imene nditumiza ku Eskom kuti achitepo kanthu. Report imene ndili nayo ndionera kuti transformer yo anapitisa ku Ulilongwe kuti akayikonze. Koma ndiyeseza kuti ndiwa pange push anzathu aku Eskom kuti ntchitoyi agwire mwasangasanga. Malinga ndi kalatachi, nzika zokhudzidwazi zapereka masiku 7 kuyambira lolemba kuti bungwe la Eskom likhale litayika transformer pa chipatala cha Mkanda. Kupanda apo anthu anderali adzachita chinthu chomwe sadatchule. Ku Msamba Catholic Center kunali msonkhano wa atsogoleri a Khristu eni ake ochokera m'maparishi makamaka achiwiri kwa apamphando a m'maparishi komanso achiwiri kwa chair Athinasi komanso mabungwe ena pa diocese level. Msonkhano unali wokonzekeretsa momwe angamagwirire ntchito zawo zaka zitatu zikubwerazi. Unakonzedwa chifukwa ndi msonkhano timati uli ngati msulo oyambirira
pa ntchito imene atakhala nayo zaka zitatu zikubwerazi. Mudziwa kuti pompano pamachitika zisankho. Zitatha zisankhozi, ulendo wapita mu 2018 mapisikopi athu atagamula kuti pazichitika chisankho dziko lonse nthawi imodzi. Tinaona kuti panalibe ndondomeko imene inaoneka bwinobwino kuti tiakonzekeretse atsogoleriwa pa maudindo wawo. Choncho amangoyendetsa monga mmene zimachitikira nthawi zonse, pa Chingereza amati business as usual. Koma maudindowa ali ndi zoyenera zake, komanso pali chiyembekezo cha mpingo pa maudindo ngati amene wawo. Ndiye chimene timafuna kuti atsogoleri adziwe kuti ndondomeko za mpingo ziyende bwinobwino. Tinati pakhale msonkhano woyamba umene uli wokhudzana ndi msulo wawo pa ntchito imene anayilandira. Mr. Lisiano Yona wachiwiri kwa mpando woyang'anira zachuma ku Msamba Parish anali nawo ku msonkhanowu, ndipo anati aphunzira momwe angagwirire ntchito ndi akulu a mpingo komanso momwe angayendetsere chuma cha mpingo kuti mpingo upite patsogolo. Nkhani yayikulu ndiye kuti kodi ifeyo ngati Malete Council udindo wathu ndi wotani, ndipo ngati komiti yathu yayikulu ya Malete Council imene igwira ntchito yake motani. Ndi zambiri zimene taphunzira likagwiridwe ka ntchito kamene kangathandizire kuti mpingo upite patsogolo mogwirizana ndi ife eni ake akhristu komanso akuluakulu athu monga archbishop ndi ansembe athu. Ndipo Mr. Nicholas Chitumba wachiwiri kwa mpando wa Khristu eni ake Leyte Council anati msonkhano wawo wapindulira kwambiri chifukwa tsopano alandira ukadaulo. Adziwa momwe angatengere mbali akamayendetsa mpingo kuti upite patsogolo. Lero tinali ndi msulo, tinganene kuti maphunziro amene tingayendetsereno chipembedzo chathu m'maparishi mwathu. Ndipo lero taphunzira mokwanira kwambiri, zikupangisa kuti akhristu anu ake akatengi titengepo mbali kuchokera ku mphakati, ku center, pa parishi komanso kukafika ku diocese. Ndipo zikugawidwa nomwe bwinobwino ngati mmene mini synod bishop otha kufunira kuti no Khristu ina aliyense akhalepo otengapo mbali. Mneneri wa ku nyumba yachifumu Ashon Kampondeni ati boma la Chakwera likuchita chotheka kuti likwaniritse zomwe adalonjeza nthawi yokopa anthu kuti avotere. Akampondeni alankhula izi pa msonkhano wa Nkhani pomwe ati Achakwera pakadakali pano achita zinthu zambiri zotukula dziko lino ngakhale kuti zinthu sizili bwino mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili la Monica Chinyamalipiya. Akampondeni ati pakadali pano boma la Chakwera lapanga zitukuko zosiyanasiyana monga kumanga mabridge atsopano, kukonza misewu yatsopano, kumanga mabwalo azamasewero komanso ndondomeko yogula zipangizo zotsika mtengo kungotchula zochepa chabe. Akampondeni anonjezera kuti Achakwera akumana ndi nthambi zosiyanasiyana zokhudzidwa kukambirana zoti mafuta galimoto atsike mtengo. Akampondeni atingakhale kuti chuma cha dziko lino chidasokonezeka kamba ka nthenda ya COVID-19, koma boma la Chakwera likuyesetsa kuti dziko lino lizipita patsogolo pa nkhani za chitukuko. Ndipo anati pamene boma la tonse limalowa boma linapeza ngongole za nkhani zomwe linasiya ndi boma la DPP, ndipo pakadali pano boma lawo likubwenza ngongolezi. Ndipo iwo anonjezeranso kuti Achakwera akudziwa za mavuto omwe anthu akumana nawo mdziko muno. Malo marida linafe kuno kulilongwe, ndine Monica Chinyamalipiya. Adindo mboma la Lilongwe aletsa anthu mboma aligulitsa chimanga chachiwisi kutsatira madandaulo alimena kuti anthu ena akuabera chimanga m'minda yawo. Posachedwa apa bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Aloford Mpalani atulutsa kalata yoletsa mchitidwe wogulitsa chimanga chachiwisi pofuna kuteteza chimanga cha alimi. Ndipo pakanali pano mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulimi Aholis Kholowa wayamikira chiganizo ya khonsolo ya boma la Lilongwe ponena kuti izi zithandizira anthu kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Akholowa apempha anthu mbomali komanso maboma ena kuti atsatire chiletsochi pofuna kuti mbewu zawo zikhale zotetezeka. Iwo akufotokoza zambiri. Sasa zimene ndikabino kwambiri. Ndipo ndikuba chimachitira chakanikayo mama akatenze kuti kuone saudi pakatwenale talima komano ikasiyana tinoyo amafuna kuma ko chimanga cheni kumakakulisa mwafu sana hata akatijua wao kuti matapati ya bamunda mamwini so fubetu kuma ugugu kwa kanisa mlima amene moja zoko wazaje zisike so kileso hizi isidike unabi nidhamu inawambi ndipo
anthu asadandaule chifukwa chimene ndi mwezi umodzi kapena miezi iliyonse chimanga chauma chikaumamo anali mabimba akamba sogulitsa chimanga chachilisi kwato ndi chileso chinchabwino kwambiri ndipo katenga anthu amulilongo chimadera kuzumbulira kuti nditanozeserani mupirire pakati kochepaka kuti anthu akolole maufulu ndipo chakudya chimene angazakolere chidzathandiziraso kuchepetsera mulilongwe kapena malo yonsemono. Bungwe la Malawi Watch lati lilembera spika wa ku nyumba ya malamulo a Catherine Goranhara kupereka nkhawa zawo pa bilu ya Public Private Partnership yomwe yaperekedwa ku nyumba ya malamulo lolemba lapitali. Mkulu wa bungweli Abile Banda ati boma limayenera kukumana kaye ndi mbali zokhudzidwa pa biluyi asanayipititse ku nyumba ya malamulo pofuna kuti Amalawi aperekeko maganizo awo. Abanda ati ngati biluyi ingadutse kukhala lamulo boma lidzakhala ndi mphamvu zopanga zinthu mwalokha posamva maganizo a Malawi zomwe zingakolezere mchitidwe wakatangale mdziko muno. Iwo apempha aphungu a ku nyumba ya malamulo, spika wa ku nyumbayi komanso anthu ena okhudzidwa kuti azilemekeza Amalawi omwe ndi osauka asanapange ziganizo zonga izi. Aphungu akuyembekezereka kukambirana biluyi lachitatu ku nyumba ya malamulo asanayikhazikitse kukhala lamulo. Mtolankhani wathu Lester Mhone analankhulana ndi Abile Banda. Public Private Partnership Bill ndi bill imodzi imene zolinga zake zenizeni mukaimvetsetsa section 52 section 256 ikuoneka kuti ikufunitsitsa kuti boma likhale ndi undue advantage, ikhale ndi mphamvu zambiri zomapanga zimene wakufuna. Ndi izizi ndipamene pali respect for corruption iyo mungafune kuzindikira kuti panopo boma lili more corrupt mu zinthu zambiri. Ndi pano tikangololanso tapange ngati izizi zipereke chipinjo ku dziko la Malawi. Mungafune kuzindikira kuti multi-party democracy, voice of reason pa chizungu mwina tingatero sidapatsidwe mwayi chifukwa chakuti iwowo anafuna kuti apange zimene akufuna ndi kutenga mphamvu monga iwo umene akufuna. Ndipo panopo mungafune kuzindikira kuti democracy kapena mphamvu zimene boma linazo ndi zomwe Malawi amayembekezera, Malawi wamba amayembekezera sizikomera nzika za dziko. Ndi boma lizindikire tikuwaona komanso tidakutawa ndi zimene akupanga. Ndi izizi asikala ayenera kulemekeza munthu wamba, asatengere mphamvu kuti wali andisidikala kapena onse asika David Speaker ndi second David Speaker atenga advantage kapena saphungu ena. Tiye tizindikire kunena kuti anthu tikuwadandaula ano mmene akugwiritsira ntchito mphamvuzo, abuse of majority ku National Assembly. Parliament ili ndi mphamvu kwambiri zomwe ikuoneka kuti sakulemekezaso Malawi wamba. Aphungu amvetsetse nkhawa za Malawi. Bungwe la Center for Youth Empowerment and Civic Education yapempha boma latonse kuti likwaniritse lonjezo lake lotsitsa mtengo wa mafuta ophikira mdziko muno. Mkulu wa bungweli Alake Mbewe ati mtengo wa mafuta sukusintha pa msika ngakhale boma linalonjeza kuti mafuta atsika mtengo kuyambira pa 1 April chaka chino. Ambewe ati Amalawi akuyenera kufunsa boma kuti lifotokoze bwino pa nkhani iyi. Mtolankhani wathu Witness Gabriel akuyankhula ndi Alake Mbewe. Nkhani imene yapandionena kuti boma latonse silinalonjeza Malawi kuti litsitsa mitengo ya zinthu kuyambira pa 1 April. Koma zinthu sizinasinthe zidali momwe zidalili. Kotero kuti ndi nthawi tsopano yoti Amalawi ambiri akuyenera kufunsa kwa atsogoleri athu kuti kodi 1 April amene amanenedwayo ndiwa chaka chiti ndicholinga chonena kuti akonze zimene analonjeza Malawi ambiri potengera kuti patakali pano zinthu zafika povuta, zinthu sizikuyenda bwino, chuma cha dziko lino chalowa pansi, komano kuonanso atsogoleri athu akuoneka kuti alibe chidwi chenicheni choti akonzeka kusintha miyoyo ya Malawi ambiri. Posachedwa apa boma layotsa msonkho wa 16.5% pa mafuta ophikira zomwe zikupereka chiyembekezo kuti mtengo wa mafuta utsika mdziko muno. Nyumba ya malamulo yavomereza bilu ya mbewu yomwe idzathandizire kuyepetsa mavuto pa nkhani za mbewu mdziko muno. Malinga ndiwo pa mpando wa komiti ya zamalamulo komanso komiti yaona za ulimi ndi kusintha kwa nyengo, Magdoyo Nkandawire ati bilu imeneyi idzateteza alimi omwe kwa nthawi yayitali akhala akuberedwa pogulitsidwa mbewu za chinyengo. Nkandawire ati ali ndi chikhulupiriro kuti bilu iyi ipangitsa kuti mdziko muno mukhale chakudya chokwanira komanso zokolola zochuluka kamba kuti mbewu zabwino zokhalazo ndizo zizipezeka pa msika. Iwo akufotokoza zambiri. Bilu imeneyi ithandiza kuti anthu akumudzi, anthu amene amatenga mbali mkulima
mafarmers athu kumuziko apindwa nayo kwambiri chifukwa zomwe zimachitika kumbuyo kunzonena kuti amapasidwa amagula mbewu imene sinali mbewu yoti ndiyovomerezeka. Anthu amangotora mapepala ochoka kwina kwake basi ndikuyikamo mbewu yosadziwika bwino nkumagulitsa kwa alimi. Zimenezo sizitheka chifukwa biru imeneyi ionesesa kuti munthu amene agulitsa mbewu akhale munthu wovomerezeka, komanso mbewuyo ikhale mbewu yoti yadusa mastage woti ayipima ndipo ndi mbewu yoti ikumera, ndi mbewu yoti ikupereka zipaso zabwino. Kafukufuku wa bungwe la Traction akuonetsa kuti pafupifupi theka la mbewu zomwe zikugulitsidwa mdziko muno nzachinyengo. Ndipo mzamasewero timu ya mchigawo chapakati yomwe imasewera nawo mu ligi yayikulu mdziko muno ya Civil Service United tsopano yapeza oyithandiza pa malaya awo osewelera mpira. Mlembi wa timu iyi Ronald Chiwaula watsimikiza kuti timu iyi yapeza oyithandiza pa malaya osewelera mpira ngakhale kuti malaya awa sanawayike poyera monga momwe zimakhalira. Timu iyi idasewelera malaya tsopano la mulungu lathali pomwe imasewera ndi timu ya Silver Strikers mu ligi yayikulu mdziko muno pa masewero omwe adachitikira pa bwalo la zamasewero la Silver ku Lilongwe. Nkhani wathu Jimson Joy Kalimba anayankhulana ndi Ronald Chiwaula. Chivodi zona nemwaonera sandeja imene ndoti yapeza sponsors ithandiza kuti majezewa azipakidwa amene apira. Koma tinene pano kuti sitinavumbulutse kuti anthu adziwe komanso anthuwa aone. Ndiye pali panopo zinali mazira nthawi iliyonse mwina tipanga zoona kuti majezewa aonebe ku mtundu wawo wake mtundu wawo kudzori kuti mugwirizano mene mushana. Ndi nkhani imeneyi tafikanso mapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu ya nkhanizi. Nzika zokhudzidwa kuchokera mboma la Nchinji ndi zokhumudwa ndi mmene bungwe la Eskom silikufuna kuyikira transformer mwachangu pa chipatala cha Nkanda bomali. Pofuna kukonzekeretsa atsogoleri ochokera m'maparish osiyanasiyana momwe angagwirira ntchito zawo zaka zitatu zikubwerazi, ku Msamba Catholic Center kunachitikira msonkhano wawo. Bungwe la Malawi Watch lati lilembera spika wa ku nyumba ya malamulo nkhawa zawo pa bilu ya Public Private Partnership. Kumbukirani kuti mumamvera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Radio Nafe ndipo mnali ndine Eric Mkwaira. Mukhale ndi usiku wopambana.